Nappa-nappanna iyae ri Sulawesi Barat gempa bumi, maega bola runtu nasaba maloppo getarangna. Maega to nala korbang anak-anak nasaba tattimpungngi ruttu-ruttu bola. Wekkaduai kajajiang gempa bumi ri Sulawesi Barat. Pusana iyaro gempa bumi ri Majene, Sulawesi Barat. Nasaba maloppo getarangna, akibatna wilayah engkae ri seddena nakenna toi getarangna, tapi de'ma namaladde. Korbang nala iyanaritu asera tau mate, 212 maladde, na 425 de'ma namaladde. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita terkini. Salo Ciliwung malluangngi dua desa gangkenna 3 metere. Polei banjir loppoe di seddena Salo Ciliwung. Iyaro banjir loppoe nasaba polei bosi berterru-terru pammula tette 7 ri wenni lettu tette 9 lele'de. Dua desa sibawa maega keluarga lette di Kampung Diliweng. Kira-kira 137 kepala keluarga lennyei onronna nasaba banjir. Pemerintah mabbere bantuan dioro pengungsian, iyanaritu yao macakka, anrena pabburu sibawa pakeang. Sala seddi sibawa maega tau abiasana mabbuang oro sembarang ri Salo Ciliwung, iyanaritu pole banjir ede ri wettu pole bosi e. Sekian berita terkini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Alrandi Saputra Narwan, kelas 92, nomor urut 17, NIS 18047, akan menyampaikan berita bahasa Bugis saya. Ri wettu tanggal 7 Desember taung 2012, messiti asseri wenni setu. Ae kijia mappatessie ri ebeteangnge parempe biru aennya ritu ae tiang listeri'e maruttu riolo bolku. Nasaba bosi loppo nasibawa anging kenceng. Kijiang iro nasirabai meddi puante sitenji. Messie menni tauwe aengkae rileng ebetengnge aro. Nade'mua edang tau malasa itung ri wettu yaleng. Air ae manenni jo tauwung ebeteangeng pada maddempung mitai tiang listeri'e maruttung. Nainnapi ketua RT laoni mallaporo ri kantoro PLN makkedai, ae tiang listeri'e maruttu riolo bolana Firdaus, Belo C nomoro 7. Edang maitta wettu poleni ketua RT mallaporo. Ea'ni pajjamanna PLN padecengi tiang listeri'e maruttungnge. Napai pada masele tauwe aekkae ri ebeteangeng ritu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fauzia Khairunisa dari kelas 92, ingin menyampaikan berita dengan judul COVID-19. Sejak engkana COVID-19, masyarakat Indonesia sangi'na maccuci tangan agar terhindar pole bahaya virus iyae. Warga masyarakat dan pemerintah memberi saran dan nakurangi penyebaran COVID-19 dengan carae makkarantina di wilayahe. Ada to masyarakat de'ma elo patuhi peraturan pole ri pamarintae, sippada de'na pake masker narekko messui pole ri bolana. Penyebaran virus coronae semakin meluas di Indonesia nasebabkan kepanikan warga yang mittau tattulara virus corona. Angka kasus kematian di Indonesia tentang iyae virus corona lebih maega dibandingkan dengan yang pajjae. Gempa bumi susulan 4,4 M kembali angguncangi Kabupaten Majene dan Mamuju, Sulawesi Barat. Gempa anjo rangkaian dari gempa 6,2 M ancaji pada tanggal 15 Januari 2021 lalu. Gempa susulan anjo mancaji pada Minggua tanggal 31 Januari 2021, tette 20.13 WITA, pusaka di 3.14 LS 10 1190 BT, atau 45 kilometer timur laut Majene, serta tenaja na potensi tsunami. Engka pura kejadian kecelakaan maloppo di wenni-wenninna di laleng Tol Cipali pada tanggal 4 Maret 2021. Sebuah oto mello iyai dipalari oleh anak muda asenna Agus. Iya mappalari oto liwe' kencanna diase' 120 kilometer per jam. Oto DD polisi B 3641 AH iyaro naleppoi trotoar laleng nasebabkan remna de' kanre. Oto Ferrari warna cella iyaro untunna de'na terjadi kecelakaan maloppo, nasebabkan iyaro Tol Cipali diitai macet pole liwenna lalengnge. Untunna laleng kecelakaan iyae de'ma nengka korban jiwa, tapi engka iyaro mappalari otoe natamai malo maloppo, namakkokkoe engkai dirawat rumah sakit macawe. Engka pura kejadian kecelakaan maloppo di wenni-wenninna di laleng Tol Cipali pada tanggal 4 Maret 2021. Sebuah oto mello iyai dipalari oleh anak muda asenna Agus. Iya mappalari oto liwe' kencanna diase' 120 kilometer per jam. Oto DD polisi B 3641 AH iyaro naleppoi trotoar laleng nasebabkan remna de' kanre. Oto Ferrari warna cella iyaro untunna de'na terjadi kecelakaan maloppo, nasebabkan iyaro Tol Cipali diitai macet pole liwenna lalengnge. Untunna laleng kecelakaan iyae de'ma nengka korban jiwa, tapi engka iyaro mappalari otoe natamai malo maloppo, namakkokkoe engkai dirawat rumah sakit macawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Saskia Aulia Rahman dari kelas 92 ingin membacakan berita. Tugas ketiga. Aja tamacapa. Narekki pacoba Puang Ta'ala, iyaro yaseng virus coronae. Melo seddi lino nakenna iyae lasae. Maega tau mate nakenna iyae lasae. Tape pammase Puang, maega mato masseddi madising. Selesserekku tomatoakku, aja dicapai iyae lasae. Masitta silele-lele. Mangkalingaki baca, engkalingaki adanna pamarentae, engkalingaki adanna dottoro'e, perawa'e. Aja to idi makkalinga kareba iyaro de'na manessa polena. Natambai matu lasatta, lasa ulutta, mancaji streski, nagappangki nakennaki iyaro virus coronae. Idi maneng masyarakat e, onroni ri bolata, aja'na dimessu ko de'gaga parellutta. Marajiki bissai limatta, pakeki sabun, jagai fisikta. Marajikki paccingi bolata. Apa'ro virus coronae napajaji onrong macarepae baja sengadi. Macarepae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Faisul Atanasan dari kelas 92. Hari ini saya akan membacakan teks berita dalam bahasa Bugis. Virus corona. Iyaro virus corona masala linoe napoittai jamanna tau e. Sala seddinna nahambati paggurunna sikolae, Nasambare ana-anae magguru ri bolae, mappakei media elektronik, sippada televisi, HP, laptop, dan lain-lain. Virus corona mallebbami iyamareng ne maega tau nakennai iya virus e. Iya maneng negarae napparangi masyarakatna supaya nengkalingai protokol kesehatan ri iya manega negarae. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.